Uy, no cayó parado. ¡Ay! A ver si en esto, en ese, la billetera. 1, 2, 3. Ese. Ahora con este. Cuidado, ma. Porque quieren estar con ese. Y tengo teléfono. 1, 2, 3. ¡A la torre! ¡Se le cayó un ojo! Se le cayó un ojo. Ingresa bien. Ahí está. No sé, no ingresa bien. Le estoy picando la cámara, no veo. Ingresa bien. Ahí está. ¡Ay! Este es el video de cómo recuperar a este. Spring Bonnie. No, huevón, me equivoqué de nombre. Aquí está. Primero le voy a quitar este. ¿Qué es eso, ma? ¿Qué? Ah, ok. Te estoy grabando. Oh. Le pico el ojo. Bueno, básicamente no le pico el ojo porque se lo estoy poniendo. Hakuna Matata. Una forma de ser. Hakuna Matata. Sin preocuparse. Hay que vivir. A vivir así. Ya que aprendí. ¡Ay, me tembló la punta! Me duele, mamá, ¿por qué me estás grabando? Es que sí duele. Sí ¿Qué duele. estabas grabando? Estás grabando el techo. ¿De qué lo pusiste? Entonces, pon la canción. Hakuna Matata. Una forma de ser. Hakuna Matata. Nada que temer. Sin preocuparse. Es como hay que vivir. ¡Ay, otra vez no! Vivir así. Ya que aprendí. Hakuna Matata. Eso sí dolió más. A ver, ¿qué canción es? Parece cumbia. Ahora sí es cumbia. A mimir. Mira. Le pico. Ay, le pico la cabeza. Ay, mi dedo. No tiene ojo. Está bien difícil grabar con un teléfono aquí. Ay, se le pico el ojo. Otra vez me equivoqué, no le estoy picando el ojo. Estoy poniendo el ojo. Ah, no, entonces sí le estoy picando el ojo porque se lo estoy... Ahí está, quedó claro que ya está muerto. Uy. ¿Le ven este hoyito? Mira, así más de cerca. Ahí se ve el hoyito.
Ese no se lo puedo coger. Ah, la torre está bien difícil repararlo. Ahí está. Desde aquí se le pueden ver los ojos. Se le pueden ver los ojos desde aquí. ¿Sí se le ve? Si pongo la cámara del teléfono aquí, se le ven todos los ojos. Y mi dedo. ¡Faltó la panza! Esto no va aquí, pero se lo voy a poner aquí. Panza. Está bien difícil reparar la Springtrap y al mismo tiempo estar grabando con un teléfono. ¿Y por qué no dejas el teléfono en algún lado? Es que no sé.